Так, ма былайчыгъы Джагъа элни кёпюрчюгюдю. Ма бу суу Подкумок дейле, ма бу сууну кёпюр юсюнде болгъан суугъа аты Подкумок, къарачай аты Гитчегум. Ма ол сол онг джанындан келе тургъан суу, ма ол немеди, Гитчегум. Бу суу да Ючкекен ёзенден келеди. Энди бара барайыкъ, былайда ол эки суу бир-бирине къошулгъаны бла бу немечиклени кёремисиз, ма бу терекчиклени. Сора энди былайгъа мени келгеним магъанасы, ма бу ол бир джанында, сууну ол бир джанында Ючкекенли башланады. Ючкекен элге неме деп айтадыла да. Бу неме эл Джагъады. Ойнонтогъу немеди. Римгорка дейле. Сора Ючкекен элге неме дейле да. Юч терекчикди, юч кёкен дегенни, три куста деп алай айталла да. Анга, аны джаратмай турама хаманда. Аны юсюнден бир айтайым деп келгенме. Былайына нечик ала турама. Андан сора джаратмай тургъан затым, немеге да, Ючкекен да немеде къуралгъан дейле да, 22-чи джыл. Ону да терсге санайма. Энди узун сёзню къысхасы, ма былайда немени алдым да сизге видеону. Саламлашыргъа турама. Салам алейкум. Бу видеону алдым да, видеода кёрдюгюз да былайда немелени, гитче терекчиклени кёп болгъанын кёрдюгюз да, дуния бла бир гитче терекчик. Сора Ючкекен, юч гитче терекчик деген магъанада болса, Къарачайда да, Малкъарда да дуния бла бир неме боллукъ эди. Дуния бла бир ат боллукъ эди. Юч кёкен, тёрт кёкен, беш кёкен, 10 кёкен деп. Бизни тауларыбызда дуния бла бир неме бар, хар джерде бар кёкенле да, гитче терекчикле да. Аны ючюн Ючкёкен деген кёкенчикле, три куста деген магъанада тюлдю. Ючкёкен деген юч ёзен деген магъанада. Кёкен дегенни магъанасы три голубые долины, кёкден эн деген магъанасы да белгилиди да, ёз эн, кесими эним, кёк эн, кёк эн, бети кёк болгъан эн деген, кёк эн деген, голубая долина деген магъанады. Ёз эн десе, неме деген магъанасы, собственная долина. Алай ангылайма мен Ючкёкен деп. Аны ючюн былайгъа бу суучукъну къатына да аны ючюн келгенме. Ма былайда эки суу, Ючкекен суу, ма бу сол джанында. Ючкекен сууду былайда, бу джанында. Ол бир джанында неме суу, Терезе суу, Гум суу, Гитче Гум суу, былай Ючкекен суу бир-бирине къошулуп, ючюнчю сууча алай къуралады. Немеле да, ёзенле да алайдыла. Кёкенле да. Ма ары барсакъ, алныбызда бир 3-4 километрден ёзенле да, эки ёзен, бюгюн аты Ючкекен ёзен да, Ючкекен ёзен бла Гум ёзен бир-бирине къошулалла да. Былай ючюнчю ёзенча алай болады, Ючкёкен болуп къалады. Былай ма бу биз бара тургъан джер немеси. Башындан къарасанг, ма алай арыракъгъа барып къарасанг, ма былайда немеден къарасанг, ма былайда бизни сол джаныбызда бара тургъан, ётюп бара тургъан тауубузну аты Римгорка дейле бюгюн. А керти аты уа аны Урум тау болгъанды. Эски заманлада. Урум тау деп не ючюн айтханла, былайлада келе келгенле да, аланла бла, нартла бла, немеле, урумла, урумла деп византиецлеге айтхан, Византияны адамларына айтханла, греклеге айтханла. Урумла келе келип, былайда къазауат болгъан, сермеш болгъан, къалабалыкъла, бир къайгъыла джюрюлюп, аны аладан, аланы атларындан къалгъанды. Урум тау дегенни сора орус казакла келип, былайгъа орун алгъанла да, Римгорка деп орус тилге алай кёчюргенле. А кеси, демек, тюз аты уа, эски нартладан къалгъан аты уа, нарт эпосда джазылып турады, Къала тау деп. Къалайда болгъаны джазылмайды, не атха айтылгъаны. Нартланы заманларында Къала тау деп болгъанды. Ма Къарачайда да, Малкъарда да ма бунга, ма бу бек келишеди анга. Ол Къала тау дегеннге. Ма алай былайда районда джашагъанла билелле, муну тёгереги мийик къаяды. Башы тюздю. Немеге ушап турады. Къалагъа ушап турады. Ол къаяла тёгерегин неме этип, бегитип, сора былайда 6-чы ёмюрден башланып, 13-чю, 14-чю ёмюрге дери башында шахар болгъан, адамла джашап тургъанла. 60-чы джыллада орус археолог Алексеева деп къазып, былайлада кёп затланы къазып, чучхуп, къошунла, къайдам, бычакъла, къашыкъла, тюймеле деген чакълы эски затланы табып, сора аладан билип, алай неме этген, чыгъаргъан былайдан миллет 6-чы, 7-чи ёмюрде башлап, немеге дери, 13-чю ёмюрге дери джашагъан. Аны барын айтханым, бу биз былайгъа 22-чи джыл келип къонмагъанбыз. Былайда джашау, тохтаусуз джашап тургъанла. Былайда ма муну башында, аны тюбюнде, къайдам, тёгерекде Орусла джашамагъанла, адыгала джашамагъанла, гюрджюле джашамагъанла. Ангыламыйса, абаза джашамагъан киши болмагъан, былайда бизни халкъ джашагъанды. Биз былайда эскиден, эски заманладан бери джашайбыз. Сора 22-чи джыл къуралгъанды. Былайда Учкекен, Три куста деб, ала бары терс затлалла. Энди ма Учкекенибизни межгитиди бу да. Район межгит, Аллахха шукур. Бусагъатда Учкекенде алты межгит барды. Ислам дин бла тюрк дуниясы эт бла терича бир-бирине джабышыб турады, дейди. Биз да ма аны ючюн джабышыб турабыз. Аны ючюн бизге артыкъ немеле, къыйынлыкъла джетгенле. Биз тюрк дуниясындан, муслиман дуниясындан болгъаныбыз ючюн бизни былайдан аны ючюн къыстагъан Сталин. Аны сюймегенден. Ма былайда, ма бу Къала тауну энди айтыб бошайым. Ма былайда Къала тауну тюбюнде Къалеж деб, ма бу элчик, тауну тюбюнде элчик, Къалеж дейле анга. Къалеж деген ат да, Къала тау деген ат да бирди. Къала, къала дегенден чыкъгъан Къалеж деген сёздю. Аланы бир-бирлери бла байланыб турады. Сора аны бла Къала тау бу болады. Андан сора аты былайны Къонуш джурт да дегенле. Нартланы заманында былайгъа Къонуш джурт дегенле. Ары башына чыгъыб, джау келсе, душман келсе, башына чыгъыб, тынч, рахат болса, тюбюне тюшюб тургъаны ючюн айтхан болурламы деб, кёлюме алай да келеди. Къонуш джурт деген сёзню алай ангылайма. Энди ма бу болгъанланы сёлешиб баргъаным, мени магъанасы, былай бир къарнашыма, эгечиме, джууугъума, тенгиме бир пайда болса деб айта турама. Билселе джуртланы, бу халкъланы, тарихлени сюйселе, байламлы болсала, къайдам, джарар эди. Къурумазгъа, къаты болургъа, бек болургъа. Аны ючюн сёлеше турама. Энди ма кесим да немеде бара турама. Машинаны да джюрютюб, бир къолумда телефонну да тутуб, джангылыч, терс затым бар эсе, Аллах кечсин. Алдайым деб айтмагъанма, чырт. Айтама да, файда болса деб айтханма, хайыр болса деб айтханма. Ма джетиб келе турабыз энди былайда немеге. Бир джол сол джанына кетеди да, Учкекен ёзен бла ары башына чыгъады. Бу тюз кетгени да, онг джанына кетгени да немеди, Гум ёзен бла ары башына чыгъады. Эки ёзен да, Гум ёзен да, Учкекен ёзен да барыб Бичесыннга тирелген этелле бир 30 километр, 35 километр бара болурла ары башына дери. Алайда суула къошула элле, былайда джолла къошула. Алыракъчыкъгъа барсанг, бир кесек межгит, неме, межгит дейме да, ёзенле да, кёкенле да къошуллукъла. Ала да алайда къошулалла. Аллайын, энди алай болду да. Ма былайчыкъда тохтайыкъ да. Ма ол неме болгъан джери немеди. Ма ол светофор, ышыкъ болгъан джери, сол джанына бурулгъан Учкекен ёзенлеге кетеди, ары тюз баргъан джол Гум ёзенлеге кетеди. Ма былайда эки ёзен да къошулалла, Учкекен деген Три голубые долины. Миллетибиз былайда джашагъанлы да 1500 джыл болгъан, эм азы бла, эм азы бла. А кертиси бла къарасанг, андан да кёб